tu ama boru bere na umaliang di Bakkar on. Saonari nga marliat-liat hita do ama sipahadohonon, naeng mangkatahon hata na uli tu pamoruonta, hupasahat ma tu amang penasehat. Dos ma rohanta. Tapuji ma Tuhanta, sudena asina mangolu tarirangta, tarlumobi ma di tingki sadari on. Di tongku, di bere, tarlumobi ma di boru nami. Asa las situtu roha nami di ari sadari on, na membentuk keluarga na baru hamu marhitehon disahkan oleh gereja na manjalo pernikahan kudus hamu sian huria i. Ninna roha nami, bere, ala mangalap boru tu morang ho. I do las ni roha nami pade. Alai laos ma i annon, sijidon. Ai rade do sude angka boru nami. Na so boi do diambil. So boi diambil. I do. Rade ison. Godang i palean ni hami do, pemilikna. Laos i ma las ni roha nami. Jadi, sian punguan Situmorang Sipitu Ama na umaliang Bakkara, sadari on ro hami mangkalashon huhut merestui di acara pernikahanmuna na manjalo sian huria ni Tuhanta. Hami merasa bangga, bersukacita, dan memesankan, menitipkan, jadilah keluarga yang berbahagia. Amin. Na gabe contoh dan panutan. Tarlumobi ma di Sinambela, di Simanjuntak, nang di Situmorang pe. Pangidoan nami, ala mangkilala do hami, jala jelas do, sama-sama di huta on do hita, asa diperbaharui Tuhan kehidupan. Marilah kita berserah diri kepada Tuhan dan mengandalkan Tuhan selalu. Di setiap pekerjaan, rencana, programmu, andalkanlah Tuhan, amang da. Asa diberkati Tuhan, menjadi dirobah kehidupan. Pos do roha nami disi. Na gabe keluarga bahagia hamu rap dohot boru nami on. Laos songon i ma di ho ito. On ma, molo tung pe ndang dison hita sude, adong angka na mempunyai kesibukan. Las ma roha ni ito. Las ma roha ni keluarga besar. Na hupasahat hami dison di bagasan dos ni rohanta, i ma pangurupion na so sadia, sian dos ni roha do, anggaran dasar do i. Ia tu pisang tonggi ma, ia tu sira simmeto. Molo didok natuatua, ala bulung pintor hatop ni ito, ala otik jinuarhon unang ito. Alai mangkirim ma hamu di las ni roha manjalo na otik i, pasahaton ni Tuhanta pe godang di hamuna. Asa basa ma Tuhanta di bere dison, gabe hela ma dohot di boru, asa dilehon Tuhanta ma hatop pasupasuna. Didok natuatua, tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan bungabunga. Hatop nasida leleng andorna. Tubuan anak, tubuan boru. Tangkas donganna sahat tu na saur matua. Asa hupasahat hami jalang nami marhitehon anggaran dasarta i. Las ma rohamuna, sahat ma solu, sahat tinogu tu balena. Basa ma Tuhanta Debata, hupasahat hami antong. Leleng ma mangolu, sahat ma tu balena. Parmusik nami, manjalo ma hami di dongan nami sapunguan, tarlumobi ma bere nami na gabe hela nami, boru nami, mansai las roha nami. Baen amang. angka namboru nami.